Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Ad-darsus sabi'u wa sittun, pelajaran 67, Bistihbabi talaqatil wajhi. Tinggal titiknya tah. Bistihbabi talaqatil wajhi, pada sunat manis muka. Jadi sunat manis muka. Muka tuh harus manis, jangan merengut. Wa tayyibil kalami, dan bagus pamandiran. Yang dibiasakan pamuntungan itu kasar, jangan dibiasakan. Berlatih kita sekira pemandiran itu lembut, sekira pemandiran itu nang nyaman-nyaman aja. Berlatih. Al-bala muwakkalun bil mantiq, ya. Kalau bala itu diwakilkan dengan tuturan dan ucapan. Napa nang kita ucapakan ini ada rekamannya terus. Bahkan kadang-kadang gara-gara ucapan kita kena bala. Anak nakal bungol dia. Jadi bungol siapa rugi kuitan. Coba didoakan. Anak nakal beuntung, beiman, betuah. Syekh Abdurrahman Sudais itu sidin nakal bahari, sampai waktu nang tamu datang ke rumah kuitan sidin, waktu pas manggangan manggula ini nejagan disuruh ke tamu nih, datang sidin kisah membumbui. Nah padahal nang di hamburatin apa pasir, melihat kuitan kan haratan nang manggangan tuh nah membumbui kan non uyah lon macam-macam. Nah datang sidin juga kisahnya membumbui, nah lawan pasir di Makkah itu kan pasir, kalau gurun pasir, nah bubui sidin juga lawan pasir hatan menggangan sarik benar nang mama maka segan tamu boga hikamnya nang mama alim hikam, hafal Quran hikam, jadi imam Masjid Haram hikam hatan sarikannya tuh, tapi nang keluar itu hanya kata-kata yang baik. Akhirnya apa? Abdurrahman Sudais itu hafal Quran, alim, dan jadi imam Masjidil Haram. Jadi imam Masjid Haram itu cuma benar tahulah. Gaji jadi imam Masjid Haram loh, karena Arab Saudi negara Islam, negara nang sugih, ganal pada gaji presiden Indonesia. Jadi imam Masjid Haram itu gajinya ganal pada gaji presiden. Tahu paham tunjangannya lah. Yang jelas lo gajinya ganal imam Masjid Haram do pada presiden. Lawan syaratnya jadi imam Masjid Haram itu syaratnya di samping artinya harus hafal Quran, harus menguasai 4 madhab. Itu dahulu rahmah ini harus menguasai 4 madhab, karena nang di belakang itu tuh kan samuan madhab ada di situ, samuan madhab ada. Nah jadi harus sah sembahyang para imam itu menurut samuan madhab. Nah itu syaratnya. Kemudian syaratnya lagi, imam Masjid Haram itu harus bebini 4. Itu syaratnya. Karena bila nang bebini seikong, nang di belakang ada nang 2, alim juga, tabdal nang 2 tuh jadi imam. 2 bebini misalnya, nang di belakang ada 3, tabdal nang 3, mun sama pada alim tuh. Amun bebini 3, ada nang 4, tabdal nang 4. Nah karena itu
sekira kadeda anuan lagi harus 4 bini. Jadi kada lagi nang kalimanya batas ninggit 4 saja. Jadi kan bila hendak artinya artinya jadi imam masjid haram harus hafal Quran, harus menguasai 4 madhab, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, dan harus berbini 4. Nah, itu. Jangan nyamannya aja mengajinya dulu harus hafal Quran dulu, ya Allah. Bos ya, cak syaratnya terakhir aku nain itunya aja. Hafal Qurannya kada, alimnya kada. Jadi sunat talaqatil wajhi, manis muka, wa tayyibil kalam, dan bagus pamandiran. Ngetakan tuh muntung tuh biasakan nang baik-baik aja bepandir nitu. Jangan tak biasa muntung kita ini bepandir nang kada baik. Malaknat iblis tuh boleh, tapi berpahala lah. Iblis laknatullah, berpahala lah. Ada berpahala, tapi kalau dilaknat memang boleh iblis karena dia sudah dipastikan makhluk terlaknat. Tapi cakanya kita ganti dengan salawat, nyata berpahala. Kita ganti dengan istighfar, nyata berpahala. Iblis laknatullah, iblis laknatullah, iblis laknatullah. Berpahala lah itu. Ada berpahala. Coba kita sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, nyata dapat rahmat. Jadi lebih baik kita memperbaiki tutur kata kita, dan itu disenangi oleh Allah. Bahkan Allah akan memberi pahala, mencurahkan rahmat kasih sayangnya. Itu dimuntung aja kayak itu. Apalagi hati ini berusaha kita belajar sekira hati ini sangka baik aja lawan makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Walau kunta, dan jikalau adalah engkau, faddan, kasar. Seandainya engkau Muhammad faddan, kasar. Pamandiran tuh kasar. Bungul tambuk tuh paribasanya keluar terus dimuntung. Sedikit-dikit belas harik bungul orang ambuk jadi sambati. Ghalidhal qalbi, keras hati, ngalih dipadahi, kada maasi dinasihati, kada mau menuruti saran orang. Seandainya engkau tu fadhan, kasar, ghalidhal qalbi, keras hati, lam faddu, niscaya bubar mereka, min haulik, dari sekeliling engkau. Bubar artinya bubar tuh apa artinya? Kada mau lagi mendekati, beparak aja kada mau orang lawan Rasulullah, apalagi hendak mendengari nasihat sidin, apalagi beriman lawan sidin, apalagi mendukung sidin, apalagi berkorban sagan sidin. Kada ada, beparak aja kada mau, bubar deh orang. Bukan? Terus kalau seandainya Rasulullah itu kasar, keras hati, tapi Rasulullah kada, Bang. Rasulullah sangat lembut sidin lawan para sahabat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, ittaqun nar, takutlah kalian akan neraka. Hindari oleh kalian akan neraka. Walau bisyaqi tamratin, sekalipun dengan bersedekah sepanggal tamar. Walaupun dengan bersedekah syaqi tamrah, sepanggal tamar, sabalah tamar. Walaupun bersedekah sebelah kurma kering.
Artinya salah satu perkara yang bisa menghindarkan kita daripada neraka adalah dengan sedekah. Faman lam yajid, maka barang siapa tidak mendapatkan nang disedekahkan, kada mendapatkan tamar, kada mendapatkan sesuatu untuk disedekahkan, fabi kalimatin thayyibatin, maka dengan kalimat yang baik itu pun akan menghindarkan kita daripada nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi pemuntungan itu tadilah bila kita hendak selamat dunia akhirat, terhindar dari neraka, kadada nang disedekahkan, paling tidak muntung kita barang selalu nang baik-baik diucapkan. Jangan menggibah orang, jangan menguyak orang, jangan mencela orang, jangan mencaci maki orang. Itu nang baik-baik aja dikeluarkan dari mulut kita nang ini. Ad-Darsu Tsaminu wa Sittun, pelajaran 68, fin nahyi anit tabaghudi, pada larangan daripada bermarah-marahan, wat tahasudi, dan iri dengki bahihirian je kita, wa idza'il mu'min, dan menyakiti orang beriman. Jangan besesarikan, jangan bahihirian. Apalagi kita nih sama pada orang beriman dah, senang lagi ada orang dapat nikmat. Di hati itu jangan ada niat hendak menyakiti orang. Melihat orang nyaman, lalu di hati berharap mudahan, artinya orang tuh sakit. Melihat orang payu berdagang, mudahan kada payu lagi. Man sudah niat kada baik tuh. Melihat orang artinya sukses, mudahan rabah kaina. Ada baik di hati itu, ada baik nih tuh. Allah ada katuju. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwatun, hanya saja orang beriman itu badang sanakan. Saudara, orang beriman itu saudara, badang sanakan. Senang saudara kita, kita empat merasa akan senang. Sakit saudara kita, empat merasa akan sakit. Itu saling merasa akan. Jangan kita nih berharap disayangi orang, diperhatikan orang, dibantu orang, tapi seorang ada mau membantu, seorang ada mau membantu, tapi sudah kita mengharap dibantu, ada paham-paham nih lawan aku. Tapi seorang ada memahami orang, dia nikmatin Nabi saling tunah saling. Di Quran wa ta'awanu, saling bantu membantu. Di Quran Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, saling sayang bainahum, antara mereka. Jadi sesama. Sama. Di hadis la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ada sempurna iman seseorang kalian sehingga dia mencintai, menyukai, menghendaki bagi saudaranya apa yang dia kehendaki bagi dirinya. Nah, saling
Seorang hendak dibantu orang, seorang maka mesti membantu. Jangan hanya berharap kita ini dibantu orang, kita dipahami oleh orang. Tapi kita seorang kadang-kadang mengerti dengan keadaan orang lain. Kita seorang kadang mengerti dengan keadaan orang lain. Hendak kita aja nang diperhatikan, tapi seorang kurang perhatian lawan orang. Hendak kita aja artinya nang disayangi orang, tapi seorang kada sayang lawan orang. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, am yahsudunan nasa ala ma atahumullahu min fadlih. Apakah iri mereka akan manusia ala ma atas sesuatu atahumullahu min fadlih yang memberikan akan mereka oleh Allah dari karunia-Nya. Mereka hirikah ada orang dapat nikmat? Mereka hirikah ada orang dapat anugerah? Bila hiri, bila dengki, sebenarnya nang mereka hiri itu Allah. Alama atahumullah, atas apa yang Allah berikan akan mereka. Berarti kalau kita hiri melihat orang nyaman, berarti kita ini sebuah masalah itu lawan orang itu, tapi lawan Allah yang memberikan kenyamanan itu kepada mereka. Melihat orang payu berdagang, melihat orang payu berdagang, hati kada nyaman. Itu bermasalahnya bukan non orang itu, tapi dengan Allah. Karena Allah nama mayuakan si dintu berdagang. Bermasalahnya lawan Allah. Seakan-akan kita menyalahkan Allah. Di hati ini ada nyaman melihat orang dapat nikmat. Itu bermasalahnya lawan Allah yang memberikan nikmat lawan orang itu. Seakan-akan kita ni berkata, wahai Allah, pian tu salah memberi nikmat lawan orang itu. Nang pas itu lawan ulun, kada mau orang itu. Berarti lawan Allah Ta'ala kan berperkara kan itu. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Wahai orang-orang beriman, la yaskhar qaumun, janganlah menghina satu kaum, menghina, meremehkan, mengolok-olok. La yaskhar, janganlah menghina atau mengolok-olok kaumun, satu kaum, min kaumin, dari kaum yang lain. Jangan mahulu-hulut kau orang, jangan mahina orang, jangan bahasa ini membuli. Sukhriyah itu tuh bahasa Arab maulok-olok, mahina namanya. Ada mulut ada hinaan. Bahasa kerennya membuli. Jangan membuli orang. Ada orang misalnya awaknya hirang, jangan dibuli-bulinya. Si hirang ini kayak hirangan, misalnya. Nang mahandakinya hirang siapa? Allah. Biar hirang, tapi manis kayak apa? Banyak aja orang hakun lawan inya. Banyak aja nah hendak ikam merasa bunga so kan simpayuan. Masalah hati Allah Ta'ala mahendaki biar kada bungas. Amun Allah Ta'ala mahendaki payu pada nang bungas. Mahina-hina lawan diurang atuju benar. La yaskhar qaumun min qaumin, janganlah mengolok-olok satu kaum dari kaum yang lain. Asa ayyakunu khairam minhum, barangkali bahwa adalah orang yang diolok-olok itu khairan, lebih baik, minhum, dari mereka yang mengolok-olok. Dan banyak itu terjadi. Banyak orang yang dibuli, banyak orang yang dihulu-uluk, banyak orang yang diuluk-uluk, ternyata apa? Sukses
lebih sukses, lebih maju daripada nang mengolok-olok itu. Wala nisaun min nisain, janganlah wala nisaun min nisain, dan janganlah mengolok-olok perempuan dari perempuan lain. Asa ayyakunna, barangkali ayyakunna, bahwa adalah perempuan-perempuan nang diolok-olok itu khairam minhunna, terlebih baik dari nang mengolok-olok. Ini atapnya kabini, padahal di kalimat sebelumnya kaum dari kaum. Ini satu isyarat dari Tuhan. Terjadinya olok-olok itu kebanyakan dari komunitas atau dari perkumpulan, itu kaum. Artinya kayak di pesantren nih, ini kaum dengarannya nih, orang banyak terkumpul, kadang-kadang di situ terjadi olok-olokan. Katuju mambuli kawan, katuju olok-olok kawan, mahina kawan. Itu nang kalimat pertama kaumun min kaumin. Pada di sini masuk nih kaum dari kaum ini orang kumpulan orang. Kaum itu kan kumpulan orang kada saikong dok, kumpulan orang. Di sini termasuk lalakian, binian itu dari kalimat kaum itu lalakian masuk, bebinian masuk. Tapi secara khusus Allah menyebutkan kalimat nisa pulang. Secara khusus ini dalam istilah ilmu balaghah itu atful khas alal am. Secara umum binian lakian sudah masuk. Janganlah saling mengolok-olok kaum dari kaum yang lain. Baik kaum itu perkumpulan lalakian, perkumpulan bebinian, itu secara umum sudah. Tapi Tuhan mengatapkan kalimat khas atas umum tadi, atful khas alal am. Itu dalam balaghah, coba ikan periksa saja ada itu. Itu karena apa? Karena Allah lebih menekankan, seakan-akan Allah itu menekankan kepada kita bahwa yang sering terjadi kebanyakannya olok-olok ini datang dari komunitas atau perkumpulan babinian. Babinian ini katuju mahul-hulut kawan. Banyaknya tuh. Ngaran muntong ada sebuting. Bawah atas ada muntong. Katuju banyak mahul-hulut orang. Asa pembaiknya inya, asa pembungasnya, asa pembersihnya, asa paharumnya. Periksa aja ikan. Bila ada laporan tuh jarang pang, jarang. Cuma ada lalakian nih ada laporan ke dia tuh. Artinya bermasalah tuh gara-gara bau urahan tuh jarang ada. Tapi kalau bebinian bilang ada terus. Si anu mahulu-hulut, si anu ada. Terancak dari bebinian itu. Wala nisaun min nisain, dan janganlah mengolok-olok bebinian dari bebinian lain. Asa ayakunna khairam minhunna, barangkali bebinian yang diulok-olok itu lebih baik daripada nang mahulolok, daripada nang maulok-olok. Wah ini ikan mahululot inya ini itu belum lagi. Ini belum bebingking lagi, belum be-make up lagi, belum bisa memakai krim lagi. Begitu inya bisa berpakaian, nukar baju nang sisisa, be-make up bisa. Akhirnya nampak payu pada nang mahululot tadi. Wala talmizu anfusakum, dan janganlah kalian mencaci maki akan diri kalian. Janganlah kalian mencela akan diri kalian. Nang kaya pang kita mencela diri, kita mencela orang, dicela orang kita.
Jadi bila kita mencela orang, hakikatnya kita mencela diri kita. Karena sebabnya dari kita datangnya. Amun menyambat diri seorang bungul ada mau kita. Bungul aku nih. Tidak. Tapi bila kita menyambat orang bungul, ikam ini bungul, orang pasti membelikan ke kita, ikam bungul juga. Tambuk lagi jahan. Tambuk itu apa? Bersengatan bungul. Wala tanabazu bil alqab, dan janganlah saling wala tanabazu bil alqab, dan janganlah saling memanggil dengan gelar nang kada baik. Jangan saling memanggil dengan gelar nang kada baik. Galar nang kada baik. Amun galar nang baik aja. Galar nang baik tuh misalnya beuntung, betua, ngaran anak nih maksudnya ngarannya artinya Abdullah, kita kiau beuntung, betua. Akhirnya anak tuh orang tahu mana sih untung, karena kita nang mahuluakan. Oh untung, oh alim sugih. Nah akhirnya galar, misalnya galar nang memang dari kita memberi galar, lekat ke anak. Para habaib kayak itu tuh memberi galar nang baik-baik lawan anak tuh. Seperti Imam Abu Bakar Sakran ketika berisi anak Al-Imam Abdullah Idrus, Sidin galari dengan anak Sidin Al-Idrus. Jadi galar-galar itu dikuitan juga ke anak. Al-Idrus itu apa? Al-Idrus artinya, Idrus itu asal mana? Singa. Sebagaimana singa itu rajanya hutan, raja hutan kan singa. Maka ujar Imam Abu Bakar Sakran, ini anakku galari Idrus, saya kira jadi rajanya para wali, Rasul Aulia. Nah galar itu akhirnya dalam memberi gelar itu ada harapan dari kuitan agar anak itu menjadi sesuatu nang ada pada makna gelar itu. Akhirnya apa nang diharapkan itu Allah nyatakan. Imam Abdullah Idrus memang jadi pimpinan wali pada zamannya. Imam Abdullah Idrus itu memang menjadi pimpinan wali pada zaman Sidin. Sesuai harapan dari nang Abah Al-Imam Abu Bakar Sakran ketika memberikan gelar Al-Idrus kepada anak Sidin Abdullah. Jadi dan di situ dipahami bahwa lebih baik kita nih kuitan menggalari berdahulu anak kita dengan galar nang baik sebelum orang lain memberi galar dengan galar nang jahat. Ada bapak ikam? Jadi Al-Idrus akhirnya sampai wayah ini sampai kiamat kena setiap keturunan daripada Imam Abdullah Idrus bergelar Al-Idrus terus. Di antaranya Al-Imam Muhammad bin Husain Al-Idrus yang lebih terkenal dan sebutan Habib Nion. Kalau Habib Zain bin Ahmad Al-Idrus atau Habib Zain orang menyambat Habib Zain bin Ahmad Al-Idrus, paguruan daripada guru pengasuh Nurul Muhibbin. Jadi Habib Ahmad bin Zain itu Sidin kasyafnya luar biasa, melihat lauhil mahfuz. Jadi kuitan guru itu waktu garing ditelepon oleh guru, kayak Habib Abah Ulun nih, ya Habib Zain, aku melihat di lauhil mahfuz dulu aja. Aku melihat di lauhil mahfuz. Nah, sekalinya nampak di lauhil mahfuz tetap banyak rezeki. Jadi ujar Habib Zain, kulihat di lauhil mahfuz rezeki Abah Hikam masih banyak. Artinya kada cagaran mati nih, rezeki masih banyak.
Desa sigar, maka liwar bangetnya waktu itu. Dan umur sudah 90 tahunan. Setahun kah atau beberapa tahun kemudian garing pulang nang abah nih. Jadi ya Habib Zain banyak bersabar aja bahasanya kayak itu tuh. Ada lawas meninggal, garing itu tuh meninggal. Pas hari raya haji meninggal nang abah. Al-idrus. Jadi kita lebih baik menggalari seorang anak atau galeri seorang, tapi sesuaikan menggaler lah. Sesuaikan galer lawan nang nama nang pas. Anak kita indik misalnya, randah orangnya, jangan digaleri jangkung. Anak kita kulit misalnya kada putih, jangan digaleri si putih. Oh, udin putih misalnya. Sesuaikan kan jadi tertawaan orang ulang. Beiman kah, beuntung, apa kiawan kita alun anak tuh. Beiman, beuntung, bungas, alim, sugih, apa lagi? Bungas, alim, sugih, mati masuk surga. Menyaman benar nih itu disambat. Namun kuitan mendoakan, apa? Doaun nabi liwaladih ka doain nabi li ummatih. Doa kuitan bagi anak seperti doa nabi bagi umat. Kabul. Apalagi kuitan bujur-bujur munajat lawan Tuhan. Guru Syairazi di kandangan tuh ada yang sidin berkisah di YouTube kah. Sidin tuh pernah karena penyakit juga nang mesti cuci darah. Cuci darah seminggu sekali kah, sebulan sekali kah, dia aku nah. Dan cuci darah ini kada murah-murah cuci darah ini. Dan banyak orang yang rata-rata bila sawat cuci darah sudah cagaran membuka umur tuh. Lalu jarang mama ikam nakai ampih cuci darah. Mama aja tak malam lagi berdoa lawan Allah Ta'ala. Dan itu himmah nang kuitan begitu kuat itu tak malam bangun sidin. Dasar mendoakan ke anak nih. Sekira sihat. Nah, kekuatan doa nang kuitan nih tapi tengah malam orang himmahnya bujur hendak mendoakan anak nih. Tengah malam bangun mendoakan sekira anak sihat, ampih ubat cuci darah tuh. Dasar ampih. Kan harat pada ubat dokter, harat pada operasi, harat pada nang apa kekuatan doa kuitan nih kan. Imam Bukhari itu pernah waktu lagi halus karena penyakit akhirnya picak. Imam Bukhari pernah buta lagi halus. Jadi nang kuitan ni sedih. Lalu nang kuitan ni berdoa berhimat. Nah, juga tengah malam, siang puasa, malam tahajud. Nih, mani rakati riyadhah, wujud-wujud mujahadah, sagan kesembuhan anak. Ini buta orangnya. Akhirnya apa? Dalam suatu malam Imam Bukhari mamanya Imam Bukhari, kuitannya Imam Bukhari tamimpi berdapat Nabi Ibrahim. Ujar Nabi Ibrahim, wahai ibu, Allah mengembalikan penglihatan anak ikam dengan sebab banyaknya doa ikam kepada Allah. Dengan sebab apa? Doa ikam, kesungguhan ikam dalam berdoa, banyaknya ikam dalam berdoa untuk anak, Allah kabulakan. Begitu tabangunan Mama Sidin melihat Imam Bukhari bisa sudah nih memandang dunia nang ini. Jadi kekuatan doa. Ada wah ini orang ada kita nang ini bila anak karena penyakit ini nang bisanya cuma menangis, menyalahkan pian nipang gara-gara si anu tupang. Cakap berdoa. Wala tanabazu bil alqab, dan janganlah saling memanggil dengan galar nang kada baik. Mun galar nang baik ayo aja.
Bisalismul fusuqu ba'dal iman. Kalau qiraat Hafs membaca bisalis. Bi bukan bisal ismu, tapi bisalismul fusuqu ba'dal iman. Sejahat-jahat nama garis miring sebutan, sejahat-jahat sebutan al-fusuqu fasik ba'dal iman sesudah beriman. Kita menyambat orang fasik, apalagi kafir, hati-hati. Dan orang baik kita sambat, hati-hati. Muntung tuh hati-hati. Menyambat orang fasik itu Allah Ta'ala kata-kata arti fasik itu apa nah? Manggawi dosa kita kada tubat itu fasik. Itu sejahat-jahat sebutan. Menyambat orang berzina padahal ini kada pernah berzina, dituduh kami berzina. Itu nang menuduh orang berzina itu dalam hukum syariat mesti dicambuk 80 kali. Bila kada tubat dicambuk. Nah, kita namanya betul orang berzina tuh dicambuk, mesti dicambuk 80 kali. Karena menuduh orang berzina di had. Bila kada di dunia ini di akhirat. Hati-hati. Apalagi kalau kadang-kadang kita nih kata-kata kita nih nah kada terkontrol. Apalagi nang artinya lebih jahat daripada penzina, lebih jahat daripada pelacur. Nah, itu hati-hati kata-kata itu kita bebinianai. Lalakian juga hati-hati juga. Hati-hati. Muntung tuh hati-hati. Gara-gara muntung kita dapat hukuman. Bahkan dosa di muntung ini lebih berat daripada dosa di anggota lain. Misalnya ada orang berzina, ini dapat dosa besar. Lalu ketika dipadahi orang, aku bila berzina, bila sekali aku berzina, maanggap remeh dosa itu dari muntung nih keluar, maanggap remeh, kata-kata maanggap remeh itu ganal dosanya pada gawiannya. Ada orang melihat bebinian, itu haram kalau tah. Tapi melihat bebinian itu dosa kecil aja, dan beudu luntur aja. Tapi ketika dipadahi orang, jangan beitih, ada baik santri, maitih santri ya. Dipadahi, lalu ujar si santri nang ini, bila melihat bebinian dosa kecil juga. Nah, manggap remeh dosa itu nang keluar dari mulut. Ganal pada nang gawiannya itu. Bahkan kadang-kadang bisa membawa kepada murtad. Gara-gara muntong nenek, gara-gara muntong aja bisa membawa kepada murtad. Bila kita memang tagawi dosa, akui kita menggawi dosa. Istighfar. Allah Ta'ala itu memang merancang kita untuk bisa maksiat. Allah Ta'ala memang merancang kita untuk bisa melakukan dosa. Tapi ketika kita berdosa, jangan diperparah. Jangan ditambah dosa itu dengan kita menganggap remeh. Menganggap remeh dosa itu jangan. Tambah ganal dosanya. Bahkan dikhawatirkan bisa-bisa membawa kepada kemurtatan.
Kita dianggap keluar daripada iman, daripada Islam. Warawa Syaikhani, meriwayatkan Imam Bukhari Muslim, an Abdullah bin Umar, daripada Abdullah bin Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Bermula orang Islam adalah seseorang yang selamat kaum muslimin min lisanih, daripada pamuntungannya, wa yadihi, dan perbuatannya. Artinya pamuntungannya itu kadada maulah orang sakit hati, gawiannya kadada maulah orang sakit hati. Nah ini tetap. Itu orang Islam sejati tuh. Orang Islam sejati ini tuh muntungnya kada menyakiti orang, gawiannya kada menyakiti orang. Wal muhajiru, orang nang hijrah, nang buju-buju hijrah. Man hajara adalah orang, man seseorang, hajara yang menjauhi, manahallahu anhu, sesuatu yang melarang Allah daripadanya. Bila kita kawamahin dari nang haram, berarti kita ni orang nang hijrah sudah. Hijrah dari perbuatan haram kepada gawian nang diridai Tuhan. Kadang-kadang orang ini bila hijrah ni identik dengan pakaian. Itu hajakah hijrah? Hijrah juga, cuma nang sebujur-bujur hijrah adalah orang nang menjauhi nang haram, bukan dengan merubah penampilan. Bukan itu aja. Misalnya penampilannya asal katuju baju kaos, katuju berselawar, lalu hijrah begamis, bebulang. Nah, asal ada bejanggut panjang sampai pusat. Misalnya tasbih misalnya, nah ketik taros tasbih. Ada kayak itu hijrah nang sebenarnya tuh. Pakaian ayuh tetap aja selama itu menutup aurat. Selama itu menutup aurat, pakai aja. Biar baju kausa asal tertutup aurat. Nang penting kita kadada melanggar nang diharamkan Allah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tabaghadu, jangan saling bermarah-marahan kalian. Lah, jangan bersesarikan. Wala tahasadu, jangan bahiri-hirian. Jangan bahiri-hirian. Wala tadabaru, jangan berbelakang-belakangan, jangan bertulak belakangan. Ayo. Jangan bahasa ini tulak belakang apa bersisingkingan. Melihat kawan berbalik, melihat ada berbalik. Itu bersisingkingan. Wala taqata'u, jangan memutuskan hubungan. Kita hendak kita ini baik dengan semua orang. Jangan memutuskan hubungan. Wa kunu ibadallahi ikhwana, jadilah kalian wahai hamba-hamba Allah ikhwana, badang sanakan. Jadilah kalian wahai hamba Allah ikhwana, badang sanakan. Badang sanakan. Saling bersaudara. Hendaklah wa kunu, jadilah kalian ibadallah, wahai hamba Allah ikhwana, badang sanakan. Wala yahillu li muslimin, kada halal bagi orang Islam ayah jura, bahwa dia kada menagur sapa. Ayah jura, bahwa dia kada menagur, kada marawa, kada menyapa akhahu, akan saudaranya. Kada halal
kada menagur, kada menyapa saudaranya fauqa thalathin, lebih 3 hari. Nah, kalau ini di hati amun marga kada berdapat lain masalah. 10 tahun marga kada dapat, kada tetagur sapa lain masalah. Amun misalnya kada melihat walaupun beraungan ya, tapi kada melihat, kada tetagur lain masalah. Ini ada unsur kesengajaan tadi kada hendak menagur. Kada boleh nih. Tapi amun orang nang kada hendak betagurun kita, ada kawai juga kita. Kita hendak hubungan baik, tapi orang kada hendak berhubungan baik lawan kita. Malahan mahina-hina kita misalnya di luaran, menyembat-nyembati kita di luaran, memburuk-burukan kita. Kada ada daya kita nita. Tapi yang penting hati kita hendak baik. Hati kita hendak baik lawan di orang. Kada ada hendak berniat jahat kepada orang. Itu yang penting. Ke diri kita aja yang penting, ke diri kita. Kemudian ad-darsut tasi wa situn, pelajaran ke-66. 69 lah. Ad-darsut tasi wa situn, pelajaran ke-69 fi fadli dha'afatil muslimin wa fuqaraihim, pada keutamaan orang-orang lemah dari kaum muslimin, wa fuqaraihim, dan orang-orang fakir daripada mereka. Insyaallah nih sama jadi minggu ini libur sehari lah, jadi insyaallah habis libur nang 2 hari berganti kitab kita nih insyaallah nih. Atau mungkin bisa juga Rabu dihadap nih. Ini hari Rabu, mungkin Rabu Dudi bisa kitab hanyar kita nih. Jadi pagi itu kitab Majalisus Saniyah, mengganti ini malam habis maghrib Azkar An-Nawawiyah. Jadi nang ada berkitab, cari kitabnya dulu, melihat, ada bisa membaca, melihat barang, berisi barang, ada berkahnya. Mudahan berkat musannif nang mengarang kitab nang ini Karamat Sidin, kita bisa membaca. Kada wajah ini kaina nang penting kita menunjukkan bahwa kita ni ada punya keinginan lah untuk bisa. Itu dulu bukti kita ada keinginan hendak bisa. Kita harus berisi dahulu. Amun kada ada keinginan, nukar kada mau kitabnya. Ada keinginan itu.